بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. وبعد, цул тӀаьхьа вай сихьр, сихьр кхераме хилар, сихьрах лар муха вала веза а, сихьр дар нисделчи, и сихьр даста муха деза а дуьйцуш долу жайна доьшуш хьадогӀуш дара, Ӏабдул-Мухьсин бин Мухьаммад ал-Къасим яздина. مكر الساحر. Сихьр лелош волчун мекарло а, бохам а, цо лелош долу хӀилланашах дерг дуьйцур ду хӀокху декъехь. السحرة هم خدم الشياطين. И бозбуанчаш, сихьр лелош берш, шайтӀанашийн лайш бу, шайтӀанашийн хьадалчаш бу уьш. والشيطان يطلب من عباده الذين وقعوا في شراكه. ХӀунда аьлча шайтӀано шена Ӏибадат деш болчарна тӀедожадо, шен гуроно лаьцна болу. Шен гуроно лаца а лаьцна шена Ӏибадат деш берш буй, царна тӀедожадо цо, أن يضلوا عباد الله, АллахӀан лайш нийса некъа тӀера тилар чу бигар, нийса некъа тӀера галбахар. فقد يأمر الساحر قاصده. Цхьайолчу хенашкахь бозбуанча вуй, цо шена тӀевеанчуьнга омра до, بالذبح لغير الله, АллахӀ воцчун дуьхьа алий, цхьана дийнатан урс хьакха олий, уьстагӀан хьокхийла, я бежанан хьокхийла, я котаман хьокхийла. Бозбуанчо омра до, шайтӀан дуьхьа олий, я жинний дуьхьа олий, цхьана хӀуманан урс хьакха олий. وقد يأمره بتعليق تمائم شركية على جسده. Цхьацца болчу бозбуанчаша шайна тӀебаьхкинчаьрга омра до, юккъехь ширк долу жайнаш дуй, уьш шайна тӀе охка олий, шайн коча охка олий. أو تحت وسادته عند منامه, я ша дӀавуьжучу хенахь коьрта кӀел буьллуш болу гӀайба буй, оцу гӀайбан бух дилла, и жайнаш олу цара, юккъехь ширкаш долуш. فيوقع الساحر من أتى إليه في الشرك. Оцу кеппара, оцу сихьр лелош волчо, оцу бозбуанчо, шена тӀебогӀуш болу нах буй, уьш ширк деш тӀебогӀу. Делаца накъост веш тӀебогӀу цо нах. قال النبي صلى الله عليه وسلم, вай пайхамар аьлла дешнаш ду-кх: من علق تميمة فقد أشرك. Муьлхха а хӀайкалш оьхкинчо, жайнаш оьхкинчо Делаца накъост вина аьлла цо. ТӀаккха бозбуанча вуй сихьр деш волу. Оцунна шайтӀано тӀедиллина ду нах тилар чу бигар. Цундела цо шена цхьаъ тӀе ма веанехь, коча жайна олла олу, я гӀайбий кӀел жайна дилла олу, юкъахь ширкаш долу хӀумаш яздой. Я дуьхьал АллахӀ воцчун дуьхьа цхьана хӀуманан урс хьакха олу. رواه أحمد, и хьадис имам Ахьмада далийна ду. وهذا من مكرهم. Уьш сихьр дечара лелош мекарлонаш ю, لإيقاع العباد في الشرك, адамашка ширкаш дайтархьама, адамашка АллахӀаца накъостий лацийтархьама. ومن مكر السحرة, оцу кеппара сихьр деш болчеран мекарлонах ду хьуна, أنهم يوهمون من أتى إليهم. Шайна тӀевеанчунна тар долуьйту цара. Шайна тӀевеанчунна мотт долуьйту цара, بمعرفة ما بهم من الأمراض والأسقام. Шайна тӀебаьхкинчаьргахь йолу цамгарш, лазарш шайна хаьаш ду моттуьйту цара. Шайна тӀе нах баьхча, и тӀебаьхкина болу нах буй, цаьргахь долу цамгарш, церан дегӀаца долу лазарш шайна хаа моттуьйту цара. فيخبرونه بأمراض لا يخلو أي شخص منها. ТӀаккха оцу бозбуанчо, оцу тӀевеана волчу стагана цхьацца цамгарш юьйцу-кх, дукхачу хьолехь, массо а нахехь хуьлуш йолу. Цхьацца лазарш дуьйцу-кх цо, дукхачу хьолехь нахехь хуьлуш долу. فيقولون له مثلا. Масална аьлча, оцу тӀевеана волчу стаге олу оцу бозбуанчо: رأسك يؤلمك أحيانا. Цхьацца йолчу хенашкахь корта лозу хьан олу. أو ظهرك تشتكي منه في بعض الأوقات. Цхьацца йолчу хенашкахь букъ лозу хьан олу. أو يصيبك هم وحزن أحيانا. ЦӀацкъа доьхна, гӀайгӀане хуьлий, сингаттаме хуьлий хан йогӀу хьуна олу. أو ستقع لك مشكلة وتخرج منها. Я хьуна цхьа ампал, цхьа проблема тӀехӀуттур ю, хьо цунах кӀелхьарвер ву хьуна олу. أو سيحصل لك أمر يسرك. Я хьуна цхьа хазахета долу хӀума хир долуш ду хьуна олу. ونحو ذلك من العبارات والألفاظ العامة. Иштта, Цхьа конкретный доцуш, цхьа общий къамелаш дац, иштта до цара, التي تحصل لكل إنسان. Цхьа массо а адамна тӀе Ӏотталуш, массо а адамна хуьлуш долу хӀума дац и хьахош. ХӀунда аьлча адам цкъа хазахеташ хан йогӀу адамна, халахеташ хан йогӀу. Цкъаза новкъа догӀуш хан йогӀу, цкъаза воккхавеш хан йогӀу. Корталуш хан йогӀу, букъалуш хан йогӀу. ТӀаккха наха къамел до: «ХӀа, цо ала ма элира иштта. Хьажал, лозуш бу шен корта», бохуш. Цо ца аьллехьара, лозур болуш ма бу и корта. وقصدهم من ذلك, иштта долу къамелаш цара дечу хенахь, церан Ӏалашо хӀун ю хьуна аьлча, أن يتعلق بهم من أتى إليهم, шайна тӀевогӀуш волу стаг вуй, иза шайх дӀахӀоттавалийта, цуьнга шайцаний уьйр латтайайта, цуьнга шайцаний связь латтайайта гӀерташ бу уьш, ليتمكنوا منه, и шайн караверзорхьама. ХӀунда аьлча хьажахь, оццул хӀумаш дийци, цо дийцина долу хӀумаш долуш ду соьгахь, хӀета цуьнцаний зӀе латто еза суна, шена цуьнгара пайда бер бу. Ах, цхьаъ хууш ву хьуна иза бохуш, цуьнцаний гергарло латто, а вукхо иза караверзош ву, тиларчу вега новкъа воккхуш ву. ومن مكرهم, иштта цара лелочу мекарлонех ду хьуна, أنهم يكتبون في أوراقهم السحرية آيات من القرآن. Шаьш сихьр деш кечдина долу кехаташ тӀе Къуръан тӀера аяташ дуй, уьш яздо цара. Къуръан тӀера аяташ хӀунда яздеш ду цара? Дера ду, ليلبسوا على الناس أنهم لا يستعينون بالجن. Нах буй, царна шаьш жинашкара гӀо доьхуш дац бохуш долу хӀума тардалийтархьама. Шаьш жинашкара гӀо доьхуш дац моттийтархьама нахана. وإنما يستعينون بالله, шаьш гӀо АллахӀегара доьхуш ду моттийтархьама. ليخدعوا السذج من الناس بذلك. Иштта и хӀума леладо цара, генара хьекъал доцуш болу нах буй, генара кхетам боцуш болу нах бац. ТӀаккха сиха хӀуманах Ӏехалуш болу нах буй, уьш Ӏехорхьама леладо цара и хӀума. КхидӀа. علامات الساحر. Бозбуунча вуй, сахьир вуй, и сихьраш лелош волу. Цуьнан билгалонаш хӀун ю те? لكل ساحر علامات يتخذها لنفسه. ХӀора бозбуунча деш волчунна шен лелош билгалонаш хуьлу хьуна. ХӀора бозбуунчийн билгалонаш хуьлу цо лелош. И билгалонаш хӀун ю хьуна аьлча, стенна лелош ю хьуна аьлча цо, ليخدع بها الرعاع من الناس. Цхьа лахара нах буй, кхетам боцуш болу нах буй, уьш Ӏехорхьама леладо цо иза. ومن العلامات التي يتفق فيها كثير من السحرة ما يأتي. Ткъа дукхах болу и сихьр лелош болу нах буй, дукхах болу и бозбуунчаш буй, цаьргахь хуьлуш йолу билгалонаш юьйцур ю вай кхидӀа. Почти цаьргахь, массаьргахь аьлла санна, хуьлуш йолу билгалонаш юьйцур ю вай. Хьалхарниг, цхьа стаг оцу бозбуунчан тӀе вахча, и сихьр лелочун тӀе вахча, يسأل من أتاه, оцу шена тӀевеанчуьнга хотта оцу сихьр дечо, عن اسمه, цуьнан цӀе хӀун ю хотта, واسم أمه, цуьнан ненан цӀе хотта, وعمره, цуьнан хан мел ю хотта. وهي أبرز علامة على الساحر. ХӀинца и хӀумаш хеттар дуй иза, бозбуунчалла лелош долу адам дуй, цуьнан уггар хьалхара билгало ю хьуна, уггар коьрта билгало ю хьуна. لأنه يتعامل مع الشياطين, хӀунда аьлча шайтӀанашца болх беш ву иза, шайтӀанашца юкъаметтиг лелош ву иза. Цунна дӀаяла информаци еза. ШолгӀаниг, церан билгало ю шолгӀаниг. أن يطلب أثرا ممن يريد سحره. Ша сихьр дан гӀерташ долчу адамийн цхьа хӀума йоьху цо. Оцу адамийн лар, оцу адамийн тӀеюхучу хӀуманах я кога юхучу хӀуманах цхьа хӀума йоьху цо. Масала, эр ду-кх, كالملابس الداخلية. Оцунна чухула духуш долу духар да олу цо. أو شيء من الشعر. Я цуьнан коьртера масех чо ба олу цо. أو الأظفار. Я цуьнан куьйга тӀера, кога тӀера дӀаяьхна йолу маӀарш ю, и маӀарш я олу цо. И шолгӀа билгало ю. Ткъа кхоалгӀа билгало: أن يطلب صورة من يريد أن يسحره. Ша сихьр дан гӀерташ долчу адамийн сурт доьху. فلا تمكن أحدا من الخدم أو غيرهم من صورك. Цундела хьайн чу хӀиттинарш белахь, ялхой белахь, хьайн гӀуллакхе хьовсуш берш белахь, я кхин берш белахь, бен дац, хьайн суьрташ цхьанне кара ма кхачийта. فقد يتخذونها لعمل سحر لك, хӀунда аьлча наха и суьрташ использовать дийр ду хьуна сихьр дан. وهذا من حكم تحريم التصوير. ХӀинца суьрташ дахкар, суьрташ дахар бусалба динехь хьарам ду аьлла ду-кх, и суьрташ дахар хьарам хиларе цхьа хьикмат хӀара а ду хьуна. Суьрташ дахар хьарам хилар дуй, цуьнан хьикмат хӀара а ду хьуна. ومن ثمرات الالتزام بالشرع من عدم التصوير. Суьрташ ца дохуш, шарӀо бохург дар дуй, цуьнан пайданах цхьа пайда хӀара а бохург. قال النبي صلى الله عليه وسلم, пайхамар аьлла дешнаш ма дуй: «لعن الله المصور», аьлла. АллахӀа неӀалт аьлла суьрташ дохкуш болчарна. رواه البخاري. И хьадис имам Бухарис шен жайнахь далийна. «فلا تدع عندك أي صورة لك أو لزوجتك أو لأولادك من غير ضرورة». Цундела хьо волчу чохь я хьайн сурт ма дита, хьайн зудчун, хьайн берийн сурт ма дита, нагахь санна ца торе яцахь. Ца торе йолуш хьал дацахь, суьрташ ма дита. «لئلا تقع في وعيد التصوير». Суьрташ дуй, уьш дехна, даьхна, и суьрташ дуй, лардина болчарна кхайкхийна долу Ӏазап дуй, оцу Ӏазап кӀел ца воьдуш хьалхавалархьама. قال النبي صلى الله عليه وسلم, пайхамар аьлла-кх: «كل مصور في النار». Массо а суьрташ дохкуш верг жоьжахати чохь хир ву аьлла. متفق عليه. И хьадис барт хилла хьадис ду. «ولتبتعد عن آفات السحرة والأفاكين». Харц луьйчу а, и сихьр деш болчу нехан а бохамах ларвалархьама а, церан бохамах генавалархьама а хьайн суьрташ ма даржийта. ДоьазлагӀа билгало: «استخدام البخور واللبان ووضعه في المجمرة». Цхьацца кӀур болуш йолу хӀумаш ю уьш, уьш а чохь хӀума ягош йолу хӀума яц, оцунна чу а йохке, ягайо цара. «لأنها تجلب إليهم الشياطين». Оцу кепара и хӀума а лелош, шайтӀанаш тӀекхойкху цара, «ليعملوا عملهم», шаьш араяьккхина йолу и сихьр дуй, и дархьама, и бозбуунчалла дархьама, оцу бозбуунчаллина шайна гӀо дайта цаьрга. ПхоьалгӀа билгало, оцу бозбуунчийн билгалонех: «العمل ليلا». Буьйсанна сихьр дар ю хьуна. Буьйсанна арабовлар, шайн гӀуллакхаш цара буьйсанна леладар ю хьуна. «وهذا غالب وقت عملهم». Бозбуунчаш буй, сихьр деш берш, цара дукхачу хьолехь а и шайн сихьран болх лелош йолу хан буьйса ю хьуна. قال ابن القيم رحمه الله, АллахӀа къинхетам бойла цунах, Ибнул Къаййим боху: «سلطان السحر وعظم تأثيره إنما هو بالليل دون النهار». Баккъала оцу сихьран ницкъ а, оцу сихьрано чӀогӀа Ӏаткъам бар а буьйсанна хуьлуш ду, дийнахь хуьлуш дац. «فالسحر الليلي عندهم هو السحر القوي التأثير». Буьйсанна деш долу сихьр дуй, сихьр деш болчу нахана юкъахь иза чӀогӀа лоруш ду, влияние олу-кх, Ӏаткъам чӀогӀа беш ду. «وإذا لم يكن عمل السحر ليلا», тӀаккха и деш долу сихьр буьйсанна дар шайн ца нисделча хӀун до цара? «لجأ الساحر إلى عمله في مكان مظلم». И сихьр лелош волу стаг и сихьр дан боданечу метте воьду, Ӏаьржа меттиг ю, и лоху цо и сихьр дан. Я буьйсанна до цара, буьйсанна дина долу сихьр чӀогӀа лоруш ду. Дийнахь деш нисделча, бодане йолчу метте воьду, леладо цо. ЯлхалгӀаниг, сихьр дечу хенахь, сихьр дечара дера хуьлуш йолу билгало: «استخدام كلمات غير مفهومة». Церан маьӀнах кхеташ воцуш долу дешнаш леладо цара. «من تمتمات», масала, гӀам-гӀим до цара. Хьо тӀаьхьа ца кхуьу цара, цхьа гӀам-гӀим до цара. «وحركات للشفاه», масала, шайн балдаш дуй, уьш меттах доху цара. «مما يصعب على المستمع فهمها». Цаьрга ладоьгӀуш волу стаг вац, цунна царех кхета хала а долуш, уьш тӀе а ца кхуьуш. Цуьнан чулацам, цо дуьйцучун маьӀна, ладугӀуш волчун хӀун ду ца хууш, гӀам-гӀим до цара. ВорхӀазлагӀниг, сихьр лелочун билгалонех: «خلط آيات قرآنية وأحاديث نبوية مع تمتمات أثناء العلاج». Шаьш дарба до бохуш и хӀума лелочу хенахь, Къуръан чуьра аяташ а, пайхамаран, Ӏалайхиссалату вассалам, хьадисаш а, гӀам-гӀим дуй, церан маьӀна хӀун ду ца хууш долу хӀумаш дуй, царех эдо цара, кегадо. «ليدلس على الناس أنه ليس من السحرة». А Къуръан аяташ юкъа хӀунда тухуш ду, хьадисаш юкъа хӀунда тухуш ду цо, нах Ӏехорхьама, ша дийриг сихьр дац аьлла. «وإنما يستخدم القرآن فقط». Ша дарба деккъа оцу Къуръанций деш ду, мотт дуьйтуш, нах Ӏехош деш ду цо. Оцу сихьр лелош волчун билгалонех бархӀалгӀа билгало: «أن يطلب حيوانا بصفة معينة». ХӀокху кепара, оцу кепара олий куц дуьйций, цхьа котам ялахь, я нӀаьна ялахь, иштта са долу хӀума йоьху цо, я олий. ИссолгӀаниг: «استخدام كتب السحرة». Бозбуунчаш буй, колдунаш, сахьирш буй, церан тептарш леладо цо, использовать до цо. «والتي فيها الرموز والجداول». Оцу тептарш тӀехь цхьацца знакаш хуьлу, тӀаккха цхьацца таблицаш хуьлу оцу тӀехь, وتكون أحيانا بجانبه إن أمن جانب المريض. ХӀинца и жайна дац, и шайн тептар дуй, тӀехь йиг и хӀумаш йолуш. Шена юххе охьадиллина а латтадо цо, шена тӀевеана волу цомгуш стаг вацара, иза тӀекхуьур вац аьлла шена хетахь, цо тидо йийр яц оцу хӀуманна аьлла хетахь. ИтталгӀа билгало, и сихьр дуй, лелочеран билгалонех, كتابة الطلاسم. Талисманаш яздо цара нахана, أو الرموز, я цхьацца знакаш тӀехь йолу кехаташ яздо, أو الحروف المقطعة, я вовшах хедда, ша-ша лаьцна долу элпаш яздо, أو الأرقام, я цхьа лоьмарш яц, номерш уьш яздо, أو المربعات, я цхьа биъ са болу четырёхугольный хӀумаш йохку, والدوائر, тӀаккха гонаш дуй, горгий хӀумаш йохку, والجداول, цхьацца таблицаш йохку. Уьш ша ерриге сихьр деш волу стеган билгалонех билгалонаш ю. ЦхьайтталгӀаниг, إعطاء المريض حجابا يكون بشكل مثلث أو مربع. Сихьр дечо оцу цомгушчуьнга жайна ло, биъ са болуш я кхо са болуш, трёхугольный я четырёхугольный жайна ло цо цуьнга. ملفوف في جلد. ТӀерсиг дуй, цӀока юй, оцу юкъехь дӀахьарчийна. أو قطعة حديد, я цхьа эчиг ботт юй, оцу чу диллина. أو نحاس, я цӀастан ботт юй, оцу чу диллина. ويكون بداخله استغاثات شركية. ТӀаккха хьа а даьстина, оцу чохь дерг хӀун ду хьаьжчи, юккъехь ширк долуш долу Дела воцчуьнга гӀо дехарш хуьлу. وأرقام وحروف, цхьацца лоьмарш хуьлу, цхьацца элпаш хуьлу даьхкина цу тӀехь. وقد يأمر الساحر أن يعلقه في عنقه أو في عضده. Иштта долу жайна даьккхинчу хенахь хийла иза, и сихьр деш волчо, и коча оллий леладе олу и даьккхина долу жайна, я пхьаьрса тӀе оллий леладе олу, أو يضعه تحت وسادته, я хьайн гӀайбина бух диллий леладе олу. ويحثه على عدم إهماله, хьехаш до цо цунна ледарло ма елахь хӀокху жайнан, хӀара жайна леладарна, олий. ويخوف من المرض أو غيره إن تركه, юха кхерамаш туьйсу цо цунна, нагахь санна ахь хӀара жайна хьайца лела ца дахь, хьуна цамгар кхетар ю хьуна я кхидерг хир ду хьуна бохуш. ШийтталгӀа билгало, сихьр лелош волу стеган билгалонех, إعطاء المريض أوراقا, цомгуш волчу стаге кехаташ ло цара. بها طلاسم, оцу кехаташ тӀехь яздина цхьа къайлаха йозанаш хуьлу, хӀун ду ца хууш, وأبخرة, тӀаккха Ӏаьнаш хуьлу, يحرقها ويتبخر بها, тӀаккха цо дан дезаш дерг хӀун хуьлу, и кехат дага а деш, цуьнан кӀур шена тӀебетта балийта безаш хуьлу цо. ПхийтталгӀа билгало, إعطاء المريض أوراقا مكتوبا عليها. Цомгуш волчу стаге кехаташ ло цара, оцу тӀе яздина طلاسم, хӀайкалш долуш, بحروف مقطعة, ша-ша лаьцна долу элпаш санна. وفيها جداول وأرقام, цу тӀехь цхьацца таблицаш хуьлу, лоьмарш хуьлу. ТӀаккха хӀун олу оцу сихьр дечо? يأمره بغمسها في الإناء ثم شرب مائها. И кехат, шена тӀе заклинанеш яздина йолу, хи чу а Ӏоттий, оцу чохь даша а дашийти, цул тӀаьхьа и хи дӀамала олу. أو يأمره بالاغتسال منها. Я и кехат чу Ӏоьттина долу хи дуй, оцу чохь лийча олу. فهذه بعض علامات السحرة. И йийцинарш бозбуунчалла дуй, и деш болчу нехан билгалонех цхьайолу билгалонаш ю хьуна. ويشاركهم فيها أيضا الكهان والعرافون والمشعوذون. И хӀума цара санна кхиболчара а леладо хьуна. Кхиберш муьлш бу? الكهان, хиндерг дуьйцуш шаьш бохуш болчу наха а леладо иза, والعرافون, хӀума хаьа шайна бохуш наха а, والمشعوذون, фокусникаш буй, цара а леладо. فإذا ظهر لك شيء من ذلك عند أحد منهم, оцу вай дагардина долу, дийцина долчу хӀуманех цхьа хӀума хьайна цаьргахь хаалокх, فاحذر على نفسك, ларлолахь, من فساد معتقدك, хьайн Ӏакъидат, хьайн Делах тешар цаьрга талха ца дайта а, доха ца дайта а. وكن على منأى منهم, царех гена валалахь. فإن من ترك شيئا لله عوضه الله خيرا منه. ХӀунда аьлча, баккъала а АллахӀа ахь цхьа хӀума шен дуьхьа Ӏаддича, цунна меттана хьуна цул гӀоле дерг ло хьуна. ХӀинца النساء والسحرة. Зударий а, сихьр лелош берш а. Царех дерг дуьйцур ду вай. ذو اللب الوافر, кхоччуш хьекъал долуш верг вуй, ينأى بنفسه عن الذهاب إلى المفترين. И харцо юьйцуш болчарна тӀе а ца воьдуш, царах гена вер ву. Гена вер ву. وفي النساء من هي سريعة الجزع. Делахь, зударшна юкъахь дукха нисло-кх бухуш берш, сиха бухуш берш, على القضاء والقدر, Делан кхелан хьокъехь, Делан къадарийн хьокъехь, Делан кхелаца, къадарца шайна тӀедеана долу хӀума дуй, цунна сиха буху уьш. إذا لم يتحقق مرادها الذي تهواه, тӀаккха шена лууш долу цхьа хӀума кхочуш ма ца хиллехь. ТӀаккха хӀун до цара? فتسعى إلى تحقيقه, и шаьш дагалаьцна долу хӀума кхочушдан гӀерташ арабовлу и зударий, ولو في غير مرضاة الله, АллахӀ реза воцуш долу некъаш дац уьш леладина а. فتلجأ إلى ساحر يخدعها ويختلي بها. ТӀаккха и зуда бозбуунча лелош верг вуй, бозбуунча вуй, сихьр лелош волу стаг вуй, цунна тӀебоьлху. ТӀаккха цо и зуда ӀегӀайо, оцу зудчуьнца наедине, шеца Ӏа иза. وقد يهتك عرضها, хийла оцу бозбуунчаша зударийн сий дойуш нисло, уьш церан сийна тӀе кхойкхуш нисло, ويأمرها بالعودة إليه مرة بعد أخرى. Юха-юха и зуда шена тӀелуьйлуьйтуш нисло цара. ХӀинца кхузза ян еза хьо, я пхезза ян еза хьо, я иттуза ян еза хьо, бохуш, юха-юха и зударий шайна тӀе оьхий цара, لتحقيق مآربها. ХӀунда? Шайн дегӀан лаамаш кхочушбархьама. وقد يسحرها فتعود إليه. Цхьайолчу хенашкахь оцу сихьр лелочо шена тӀееана йолу зудчун сихьр а дой, юха-юха тӀелелуьйту шена. ليأخذ مالها ويهتك عرضها. Цо и хӀунда деш ду? ХӀоразза а ямат йо цуьнгара ахча даккхархьама а, цхьаъ, шолгӀа цуьнан сийна тӀе кхийдархьама а. قال القرطبي رحمه الله. АллахӀа къинхетам бойла цунах, имам Къуртуби вуй, цо аьлла-кх: وأكثر ما يتعاطاه من الإنس النساء. Адамашна юкъера и сихьр дайта, и сихьр дечарна тӀеоьхуш берш зударий бу. Оцу сихьр дойтуш, оцу сихьр лоьхуш, оцу сихьран некъ лоьхуш дукха болу адамашна юкъера, и дукха долу и сихьр лелош берш зударий бу. وخاصة في حال طمسهن. Къаьсттина и сихьр цара шайн цӀано йоьхна йолу хан юй, хьайда долуш болу хан юй, оцу хенахь леладо. وأكثر حطب جهنم هن النساء. Ткъа жоьжахати чохь уггаре дукха хир долу дечиг зударий бу. قال النبي صلى الله عليه وسلم. ХӀунда аьлча вай пайхамара аьлла-кх: أريت النار. Ша жоьжахати чу хьажийтира, жоьжахати гайтира шена, فإذا أكثر أهلها النساء, оцу чохь дӀахьаьжча, дукха болу зударий, дукха болнаш а зударий бара. Шена жоьжахати чу хьажийтира ша, ша хьаьжначу хенахь жоьжахати чохь дукхах берш зударий бара. متفق عليه. Яра барт хилла хьадис ду. فعلى النساء أن يتقين الله. Цундела зударий АллахӀах кхера беза. فتقوى الله هي الجالبة للسعادة والمسرات. Баккъала аьлча, АллахӀах кхерар ма ду ирс дохьуш дерг а, хазахетар дохьуш дерг, самукъа дохьуш дерг, синпаргӀато йохьуш дерг. قال سبحانه, цундела сийлахь везачу АллахӀа аьлла: ومن يتق الله يجعل له مخرجا. АллахӀах кхийринчунна АллахӀа муьлхха а халчу хьолера кӀелхьарволийла лур ю. ويرزقه من حيث لا يحتسب, цунна ца моьттинчуьнгара рицкъа лур ду цунна сийлахь везачу АллахӀа. وعليهن الرضا بالمكتوب, цундела зударий АллахӀа шайна яздинчун, шайна доьгӀначун реза хила беза. وأن لا يبعن دينهن, шайн дин дохка а ца деза цара, بالأهواء, шайн дегӀан лаамашца, والأماني, сатийсамашца, عند السحرة والأفاكين, и сихьр дечарна а тӀе а оьхуш, и харцдуьйсучу нахана а тӀе а оьхуш. وإذا أردن تحقيق أمر, нагахь санна шайн цхьа гӀуллакх кхочуш хуьлийла уьш лууш белахь, царна кхочуш хила лууш церан цхьа Ӏалашо елахь, فعليهن الالتجاء إلى الله, АллахӀе берза беза и зударий, بالدعاء, АллахӀе доӀанаш деш, والإلحاح عليه سبحانه في الطلب, сийлахь везачу АллахӀе шаьш доьхуш долу хӀума юха-юха а доьхуш. فهو جالب النفع, хӀунда аьлча и цхьа АллахӀ ма ву диканиг луш верг, ودافع الضر, зе юхатухуш верг. Бохам юхатохар АллахӀехь ду, диканиг далар АллахӀехь ду. قال سبحانه, цундела сийлахь везачу АллахӀа Къуръан чохь аьлла-кх: وإن يمسسك الله بضر, АллахӀа хьоьх цхьа зе хьакхадалийтича, فلا كاشف له إلا هو, и АллахӀ воцург хьо оцу зенах кӀелхьарваккха цхьа а вац хьуна, хьуна тӀера и зе дӀаайдан цхьа а вац хьуна. وإن يردك بخير, нагахь АллахӀана хьуна цхьа дика хила лаахь, فلا راد لفضله, АллахӀе и комаьршо юхатоха а вац хьуна цхьа а. ظلم الساحر. Бозбуунчалла лелош верг вуй, цо деш долу зулам. الساحر بسحره يقترف أنواعا من الطغيان والظلم. И сихьр деш верг вуй, и бозбуунчалла лелош верг. Цо и бозбуунчалла дечу хенахь, и сихьр дечу хенахь, масийтта кепара харцо ю лелош, тайп-тайпана зуламаш ду цо деш. فكم من إنسان أوقعه الساحر في الشرك. Мел дукха адамаш ширк деш тӀедаьхна-кх и бозбуунчалла лелочара, حين أمره بالذبح لغير الله, АллахӀ воцчун дуьхьа, я шайтӀанашший дуьхьа, я жинашший дуьхьа, Цхьана дийнатан урс хьакха а олий, цара ширк дайтина мел дукха нах бу. أو تعليق تميمة, я шайн коча жайна олла олий. Коча жайна а оллийти. Ширк дайтина. أو تصديق خبر من الغيب لا يعلمه إلا الله. Я АллахӀ воцчунна хууш доцуш долу, къайлаха долу хабар дац, цунах теша деза шу олий, цунах уьш тешаш тӀе а бохий, ширк дайтина мел дукха нах бу. وبعض السحرة يرتكب بمن يرتاده الفواحش. Цхьаболу сихьр лелочара, цхьаболчу бозбуунчаша, шайна тӀебогӀуш болчу наха царний боьха хӀумаш леладо, зинаш леладо. لا سيما من يأتيه من النساء, къаьстина шайна тӀейогӀуш болу зударий буй, оцу зударшца зинаш леладо цара. والساحر أفسد كثيرا من البيوت السعيدة. Цундела и бозбуунчалла лелош долу адам дуй, цо дукха-дукха ирсе йолу хӀусамаш, ирсе болу доьзалш, ирсе долу цӀенош дохийна цара, хӀаллакдина цара. فكم فرق بين زوجين متحابين متآلفين. Хийла майрий, зудий вовшахдаьхна цара, вовшийн дезаш долуш долу, хаза юкъаметтиг, уьйр, хӀума а дика йолуш долу. فانحرف عدد من الأبناء بفرقة والديهم. ТӀаккха шайн да-нана вовшах къастар бахьана долуш, церан доьзалш бац уьш галбовлуш тӀе а боьлхуш, уьш юха талха а телхаш. وذاقوا مرارة الحياة بسببه. Оцу бозбуунчаша дина долу и хӀума бахьана долуш, дахаран къохьалла а Ӏуьйшуш церан доьзало. كم جلب الساحر للناس من هموم. Мел дукха сингаттамаш, гӀайгӀанаш деана-кх оцу бозбуунчалла дечара нахана. فكم من إنسان صحيح تسبب في مرضه. Мел дукха могуш адамаш ду-кх цара и сихьр леладар бахьана долуш цомгуш дина. وكم من أسرة سعيدة. Мел дукха ирсе доьзалш бу-кх, صدع شملها, цара церан барт богӀийна, барт эгӀийна, цхьа Ӏалла йогӀийна дӀахӀиттийна. وكم من فقير, мел дукха къен нах бу-кх, تحمل ديونا وتبعات, шайх дуккха а декхарш хьаьрчина. Дуккха а декхарш хьаьрчина. طلبا لعافية سلبت بسبب ساحر باغ. И зуламе волу, и бозбуунчалла лелош верг вацара, цо дина долу и бозбуунчалла дӀадаккха гӀерташ. Яъни, وكم من فقير бах, мел дукха къен нах бу, تحمل ديونا وتبعات, халонаш лайна, дукха декхарш чу бахана, طلبا للعافية, яъни, тобала гӀерташ, кӀелхьарбовла гӀерташ, оцу шайна дина долчу сихьранах, سلبت بسبب ساحر باغ, и зуламе волу бозбуунча вуй, цо шайгара дӀаяьккхина йолу и могушалла юхаерзо гӀерташ, цо шайн догӀийна долу хьал, тӀаккха цо шаьш декхарш чу эхийтарх кӀелхьарвала гӀерташ. وكم ظلم الساحر الآخرين. Цхьаболчарна мел дукха зуламаш дина-кх оцу бозбуунчалла дечо, بأكله أموالهم بالباطل, харцонца церан бахамаш баарца. بزعمه العلاج, ша царна дарба до бохуш харцо юьйцуш, أو ادعائه علم الغيب, я ша къайлаха дерг хууш ву бохуш царна харцдерг дуьйцуш. إن الساحر حاقد على المجتمع. И бозбуунчалла лелош верг юкъараллий, бусулбанех юкъаралла ца езаш стаг ву иза. Обществоца хьагӀ-гамо йолуш стаг ву иза. لا يقر له قرار, синтем ца карабо цунна, إلا بالإفساد فيه, бусулбанех общество юй, оцу юкъахь цхьа бохам бичий бен, цхьа доьхна хӀума дичий бен синтем ца карабо цунна. فلا يفرح بحياة الآخرين السعيدة. Цхьа кхиниш хӀокху дуьнен чохь ирсе бехаш хилча, цунах хазахетар ца хуьлу цунна, самукъа ца хуьлу цунна. ولا يسر بغنى الأغنياء, таро йолуш волу стаг хилча, и таро йолуш хилар дуй, цунах воккха ца вево иза. ولا بعلو مكانة الشرفاء, нахана юкъахь лоруш сий деш болу нах буй, церан и сий хилча, иза а ца лало цуьнга. إن الساحر ضرره محض على المجتمع. Цундела и бозбуунча вуй, цо деш долу зе бусулбанех ерриге обществона хуьлуш ду. Нехан ерриге обществона зенаш деш ву иза. لا خير فيه بوجه من الوجوه. Цхьана а агӀоре, цхьана а кепара цхьа а дика дац цуьнгахь. فهل رأى المجتمع من الساحر. Цхьана а обществона гиний, колдун вуй, бозбуунча вуй, цо بذل خير, цхьа диканиг дина олуш. أو نفعا للفقراء, я бозбуунчалла лелочо къечу нахана пайда бина олуш хезний цкъа цхьанне. أو كفالة أيتام, я цо бобераш тӀе а лаьцна церан дола дина аьлла хезний. أو رعاية أرامل, я бисина Ӏаш болу зударий бац, церан Ӏуьналла деш, царна оьшург латтош, царна накъосталла дина аьлла хезний цхьанне. Ца хезна. إنما أفعاله للإضرار بالمجتمع. Дерриге и бозбуунчалла лелош волчо мел лелош долу хӀума юкъараллина бохам бохьуш, зе дохьуш ду. وإيقاع أفراده في الشرك. Нах буй уьш а ширк деш тӀебогӀуш ду цо лелош долу хӀума. وإحلال الخطوب والكروب والهموم والديون عليهم. Цо мел лелош долу хӀума нахана тӀе бохамаш бохкуьйтуш ду, сингаттамаш бохкуьйтуш ду, гӀайгӀанаш йохкуьйтуш ду, царех декхарш дуй, уьш хьоьрчуьйтуш ду. О дехьа сацор ду вай. والحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله.